Many thanks to Aita Vest. De want aqui o Abi na Abi ben you safe en ook to umo sabi pewe go fawe waka waka. We bala la sama mooi switchodi tapu na di de woko en tide na 20 mei 2020 precies ete fodei voor gomiti na verkiezing voor 25 mei. Me hoop dat ik alles aan je goeie bon. Die zien aan kind aan een bagri en natuurlijk die daar een bijzonder day. Gibus konde. Die daar een bijzonder day. Gi associé. Omdat die daar associé tapu foyali. 20 mei 2016. Ning associé start een uitzending. Ik het tv-station. Tapu 20.4. En natuurlijk, u feliciteer hier Sanan Konde, in het bijzonder Boes Konde, aan haar 4-jarig bestaan voor associé. En mag de sotaki omen ondo yali okong awi fechete. Omdat u saptaki Boes Konde otan libi. En zolang Boes Konde de dat we begi garu taki associé mude. Afijn taki u den atide ano omdat adikito geweldig. Ano omdat de woko man geweldig. Maar omdat you eke Boes Konde abibibi aini u sevi. En voor die abibibi aini u sevi dan we soi taki u poi. En te poi dan je sha resultaat voor poi die poi. En natuurlijk tide namens hier bedrijf mim gigantanya Boes Konde. Omdat associé no me desa de efu you eke Boes Konde efu you eke Sanan Konde mim taki ook toe. Bikana Boes Konde sama uang e alike associé. I begrijp. Dus dat efu you no bede e support wi. Efu you no bede e gi kritiek fu verbeter dan uno be o depe u bedea. Ma u pisi anga you. En ade ya wani teken fu gigantangi. Wan teken fu actie you. Fu tan participeer. Wan teken fu tan gigantangi. Fu de ondersteuning. Op welke wijze dan ook. Yabi man je teken telefoon. Yabi man je teken ting. Je reiko ya. Soso futai ju wasani. Ja sitaki bekamo bete. En u kisi omen voeding de afgelopen voyali. En daarom meke adeya. Unoman teke adeya. Da uvi geweldig. Unoman teke adeya. Da uvi take ye. Awe daya associé. We hopo bovacha tapu. No. Bika fabe jawi wawang. Dat kan de unobe tapu foyali. Maar u sabi taki op de eerste plaats. Masa garu tampa u baka. U sab taki Boes Konde tampa u baka. U sab taki Sanan Konde tampa u baka. Daarom meke u teka de ya speciale moment ya. Fu namens a directie. Namens a directeur. Namens ala de wokoman. Fu taki gan tangi. Bika sonde you eke alikimang. Unobe DPOD. Natuurlijk was speciaal gaan tangi na alla de man. Den bedrijven. De orgaman. De pokuman. De singiman. De videoman. Alla sama. Mim gigan tangi namens. Na dikito namens. Na directie van bedrijf. Bika na wie. En meke associé. Associé no ma meke en sefi. Dus u pisi anga dati. U lobby dati. En utan sogodo, we beji utan ondersteunen sogodo, utan bekritiseru godo, because we do uno sabi alasani, we make a foto, ma efi inai give feedback, efi inai takyanga wi, efi inai stuur wi aan, da uno denki taki wo man dwa woko.
Awoko di we duya na leche ke na basi ya woko uteke en na basi ya woko na afoluku ye woko gi. Dat na you woko gi en daarom aan een 4-jarig bestaan ja, we actie u voor tampa we baka. We actie u voor tam begi we ook toe. Taki alla de moeilijk tenjo kong dat je sa overwinning. Alla de moeilijk tenjo kong dat je sa passading. Dus u gigantangi wantomo na la sama. En u feliciteer u ook toe aan een 4 jaar associé TV. A radio komt 10 later, maar natuurlijk, u feliciteer ook aan a radio en a TV. Because we zijn een peesje begin en je ziet aquí, we beginnen na tefu kaba associé kolantide. Dus als we zijn niet go, dus meke utang gap power en u lobby power die komoto fu unse ook toe konawi. Dus gantangi fu na piside. Tire dan u abiwantu aantal sani meke mi taki dat u dit te beluisteren tapu 99.7 ook toe da Facebook ala de sama Facebook me bali de wa mooi odi ja de sama TV 20.4 ook toe wa mooi suti odi we bali unu if u want reageer dat kan tapu 87 88 547 87 88 547. Dan je kan zenden je reactie kon ook toe. Natuurlijk kan je altijd bellen op 48 5871. Ik heb ook bij Taki SD. Sinds Taki SD mi ben meke bekend Taki Tide. Dan we abi Biggie Bravo Aina Studio. Easy. En een afspraak bij meke. Atembe ruim. Meke vrij. Easy. Maar. Helaas. Omdat ik na. Takanga Biggie Bravo. No man. Godo. Althans. Omdat ik aanhaling. Because isabi na verkiezingstijd. En omenta afspraken bij de. Is ie en pe at dit op een moment a meke alai mooi fu kon sinds a mate ai belle se kasan fu kon do na you mate ke no ano looking fu halen fu do yaite is even sabe a wo kwe furu a wan Biggie Bravo se fi na alasia mede dus no se fi a tai meke mooi chete fu halen fu do ya so maar bijna me Biggie berei voor want fu pecha mande fuko do ya dan au teke wan pigisote anga hia ling anga la disan dus abe moeilijk even fu abe mudo ya ma abe wani de ya graag ma ataki fu tide no luk mo a wani meke ala moiti dati afoluku ye wan sani vien ici dus voor nu dat die na status ano de helemaal definitief om het zo te zeggen. Dat kan hij komen, maar een mooitje meke. Maar vanuit dat positie pia de no, dan gaat dat een beetje moeilijk. Dus we actie begrijp je dat hij en zijn de actie pardon ook toe dat hij aan het lukken voor de op tijd en aan het donen dat je zelf beman trekken naar is safari bide. Zo is hij gewoon de mataki na sane na pe go na pe kombakade dus Lukwa apisitoli na afaside. Isi. Dus tego do wan pesi. Dan so lazy. Ye wani gwe mai no mangwe. Isi. Dus na pe atoli de voor nu. En we hoop dat ki den regel des aan zodanig taki. We gaan no lukt die mo dat ook kan. Vende en taki. Wan fu den de te gomiti. Wat aan de delen die mun git taki. Kin taki ke vau sabi na te a modete ke veda. Maar sata je kon wabi wan extra uitzending. Omdat wabi fu meke mo fu wabi fu taki. Wabi fu power u sevi. Gomiti aan verkiezen 23 na laatste. Dedim ka taki aan ayete. Yuka kengi pakisei.
Dus 23 sata wanyu dan ude aan. Kintaki de. Dus dat is een mededeling sami mugiu ook toe. En daarnaast mim taki aita verso jaya studio samen angami. Want de man be actie voor aita vers ook toe. Dus menga aita vers sata. Eigenlijk sata ikajeke wan open uitzending. Kintaki open uitzending natuurlijk. Ala de man voor de braku kan de iwan kon gide man wan taki iwan kon gide man wan power. Iwan kon taka people. Isi, want mi sap taki omedem de man van strategie even de man de bosko die de wan taka you eke people. Dus eigenlijk staat er de open uitzending met een idea. Maar natuurlijk allemaal die voelen vrij. Nee, wan contactie, wan gap people, wan boskopu. Ja, bika wie eke baka mamu tampa wan pesi. Wie eke buskone sama de maron angare inheemse tampa wan pesi. En natuurlijk Sata ode a open uitzending. Menga aita ode eke co-presentator. Isabi. En dan iedereen free voor kon join. Iedereen free voor kon towe wa boskopu power up people. Daar is man. Ja, dus dat die na wat betreft zaterdag aanstaande. Tide san wat doen. Miabi gasten. Deze maar een probleem. Want toli die passa zeker 5 jaar terug. En teke tide. Dema is zoeken antwoord. I go aba wan familie die dempiki verdwijn spoorloos. En teke het idee, de no sabi pia pikinde, de no sabi sandwing. Natuurlijk de je takja adede, maar adede skinse evi de no vende. Dus wat takja nga desmade, ko je den verhaal. Daarnaast min belding, de maf mi tapa dek. De man voet Tamenga straat en omgeving. De man taki de wan taki. Die de bagili wan taki. Dus me bel de man. Go yesa de man wan taki. Natuurlijk. Anga waf de man wat taki sang. E voer award. En ook toen me meke ye. Te wet taki de sani fu hufi. Te wet gide toli taki de man. E actie beschermen in de assemblee. De man stem. Kibi hoefi. Dat me meke you ye na voice voor hoefdraad tide. Dat you eke wan sama. Omdat soms natuurlijk amoy. Pampila sanje de. Je moet teken pampila of bewijs dat je maar potje handtekening. Maar te de eke leider. Te de eke minister. Inome lei. Imataka toe. Maar dat me meke ye na voice voor hoefdraad tide. Ja senegi Robert van Trekt. Want ama site aini nationale assemblee tak ya no be sabi noti. Maar dat meke ya voice tide. Ook toen we gi wan toli san pasa tide mating. Awan probleem voor stem kaita bakaye. Maar dat gi ya toli. En natuurlijk wo taki even. Want is de man taki bagili. I taki is de asani taki. Waterberg, Beb, de man stem voor of tegen. Gie na a beschuldiging voor hoefdraad. Maar abo bestem die amnestie wet, dat is een verschil. Wel moet hij die een verschil later. En ook toen was aan die EP naar mijn straat. Dat die naar pedesa maar de na pemino sansambe jabe precies. Mi begrijp nou een stichting. Of hoe nou wan gebied pe, minosa van sociale zaken, bia pe, I don't know. Natuurlijk hoe de bezige redactie, de bezige luku, van zambede. Maar de sama kutu ju taki, de gofu go puden de sma die sabi, PSRS de Rode Kruislaan, in omgeving de, want toen sama itana pe. Dan, de man go taigi de sama mu komoto fe, dat yo go buku den towe. Yo go buku ala jousu. Des man froisi. We begrijp dat je de mekyo su, gide sama, des man go mi asafa bakanes of sang. Maar we look wat tolide. En intussen
arena si meke contact kaba angade sama die ego erover uno zap funa lanti. We ko begrijp na wan stichting, so to stichting, dat we begrijp ta sama konfu baya pesi. Dus, meke mi no taki san tumisi, wabi onderzoek die we doen. En daarnaast, we gire sama ruimte voor leg uit. Maar is ma actie met taki bagi li gaan tangi, meke u kontama studio da u kotaki ataki. We, asanya taki un taki da u seka. Dus dat tama, desma voor mij straat, dat we je fasa niet depressies. Want u begrijpt dat je desma nooit kaba fusta sani. En dan we je ook toe dat je piki politiek janya san. En adesande mo meke mi event taki une libi juist anga correct. Biga de man wani froisi desama, maar de man piki man. Efu ya na fu NDP nena ikona leis fu go apede ma u froisi desama go. Dat you im go suku iwe. En asan dat you no wanyeng. We fu kin taki no wanyeng. We na kin libi we libi. Fi yo pude sama ize kata pesi gide. No one problem. Problema de. Mara in soluku taki ala de gesena di jape. Ize ka pesi gide tia de ta. Problema de. Dan problema de. Dan isa. Chai de sama go, bika pesi de u begrijpen na fu den sama minosa falanti pesi. Bika o mesa weye ma we ono zuku de sani fu solu kutaki wabia la adoshe de bon. Want we aki taki una iwan taki fanya taki. Easy. Ma kortom I go over taki. Nago piki NDP sama iputa ka NDP sama bi NDP vaka vuja NDP ne wawa yo follow easy. Damino sabigi te wo bossa doshe. Ma so langa yo doasa ni netjes alama di jape mu froisi we begrijp se kade sama sani giden dai froisi den. Da in principe is er geen probleem. Maar natuurlijk deze mama bi wan beetje zekerheid pedego en om dit aki go bong jape eke bokokosi. Maar solugu taki ala sam fu des ma de in order. So, mi denk kita dan ui o gwa de gasten. Jongens! Griga! So, dus dan mi denk de gasten kan kom. Ja, ude ai de gasten kan kom pe Griga de. Amade. Pama. Oh, wen kan maar geen even dat ik maar ben nodig. Oh. Ferim assisteer me ja even. Ai, ik ga het doen. Nou meneer, je know wat ik? Nee, no? Ja, dus allow to man kan doen. Kom even. Ja, dus mensen. Ai. Griga me heb nodig. Zo. Ai. Dus Griga los milelbi. Dan. Ijati de. Aha. So dan wabireng sama nya studio ya so. Wa meneer anga wa mevrouw. Wabi. Ala de tule mim opodo. So. Cozy. Oké, de mij zeker de Sanja even te. Oké, ja mevrouw, welkom. Aini Kintaki Anabagili. Fai gongai. Mide. Alasani bom? Nee. Alasanya bom? Nee. Merci taki. Iya ceweli. Keye. Ma
Isakai nenju kan eka bali den alikimang ook tu waudi. Ja. Mida ya bini Irene. Me bali ala sama fusa na galanti ma odi. Ma bigi odi. Ja. Kom ik aan meneer Balio die gelijk ook toe. Vaigo meneer. Vaigo saviri. Nou, in taka een microfoon gini. Want dat is een man die kabaye zo. Oké. Vaigo saviri. Ja. Ukoya awataki mesa fun ka begin kan en ka bigayu kan e kan boko atoli da later we go na ma. Ja. Sana probleem precies. Wel, a probleem precies van konja. O konsuku yepi, o galandi yepi o. O abi wan probleem. Anga mevrouw ja. Ncha mevrouw kom. Omdat sinds 2015 een boy lassie. Dat ja boy veel lassie, abe go autobusi. Anga fotra boy. Abe asa pa boy is de ja. We wan school osnia bini schrift be potasan na Facebook. En dat die pas in 2015 daki. Ja. Den bego ri wakti. Nee, no di den go ri wakti. Nee. De trawan kom baka. Maar boy van mevrouw no kom. A boy ne na Duncan. Duncan Jabini. De Socrates Jabini, maar bekend als Duncan. Ja. Maar perebe go holia wakti precies. Als Tocampo. In de buurt voor Sarah Creek. Brokopondo. Ja, Brokopondo. Stuwmeer. Ja, Stuwmeer. Na wa kosensi voor wa kuli de kai Abdul. Na ende be go hor wakti gi. En na drape asanipsa. Maar voorzie gomon fawe, maar koti mo fuye. Ja. Ik ben op de hoogte dat hij ook op een bedrijf de of attenja begwe bede op de hoogte ibe sabi. Ik heb ma. Nee, mi no be sabi. Want aboy dati no be do go to roko. Aboy dati abo roko abe do. Dus van de fene chago drape mi lek masref no sabi. Ma mi denki akkoord de koren chago ago busi. Want aboy srefe go na vobaka pe insref no sa pe aigo. De pote ina aboto insref no sa pe aigo. Chago asto kampu fugo hor wakti. Oké, maar anga sama agwe. Want ane wangwe. Sama de ta sama di angengwe fugo do awoko. Anga apensua eteke sama fugo woko. Apensua na maso dati. Anga watrawa de kai Ruben Luchard. Ja. Aden abe woko gi of na rechtstreeks abe de na bedrijf voor a zekere meneer Abdul. Je teken voor ook na bedrijf dat die voor kokti wakti. Maar sama teken na woko na asama jakai of na a bedrijf zeef ja meneer Abdul zeef teken na woko. Want ja bimang sama probeer voor begrijp na letje ke mi fene wan woko taki mi mo holy security dan mi okaya maya mi okayu taki ukon ye pi mi holy waki dus ami teken na woko. Dus daar letje ke bedrijf yang a bedrijf zeef no taki. Dus van a pisi dede. A pisi dati sami verstaan. A pessoa nem etekisma etiago fugo wakti December ala December. Abe o mes boy gokba. Ja. Maar nou die de go san pasa. Die de go wuroko. Die den go wuroko de aboy. Die den wuroko te wapisi ni asani kompsa. O langa so baka di de go. Die den go ani wang mu. Binnen wat moet je als dat niet gebeurt. Nee, dat is niet gebeurd. Even naar ongoloku. Even naar expressie. Dat is niet passa. Nee, denk. Moto dat ze qua foto.
libatra wan di dianga dengo di dianga a boy favora disgo ne di de kon alas mai takiatori aksi di kon fa boy di wange bego ne waf ding fa ne fembaka Ruben famoro a wantrane Ruben Ricard na ing gotaigi wantu family tak aboy dat ne libi mo de seker wan di dengo dape ano dia libi moro ne de beri anga baga saka anga pokolain ne de drai kong ma ding no mata ke atori wante de takiatori de ma paiding de man fabo drive paiding fu de no takiatori da if de takiatori da jo kir de prestige lek fading kir aboy fa frouja a Duncan ici mas dessa ne fome ne atacatori ne jatacatori ne de family tecatori dati anga wang omu fa boy ne de guas koutu ja ne de guas koutu na santo maar on teatori tacatori passai in 2015 on tem a neef de gotai di family taki mogelijk aso passa Abaka 2015 ja die familie de familie no guas koutu ne de bigidu ankefte ja sani be de na koutu na santo dorp maar voorzie gonape sampasa tussen kotaki tudi mung diwaye next wasabi pa boy de mankong sa saudu ubego du aangifte kaas koutu taki waye next wasabi qualifica de bego taigi koutu de bego du ankefte ne no di atori kom bekend no ne de guas koutu baka ne atori jas koutu te wan pisi ne de koutu laboratori de koutu de recherche voor de nieuwe grond no wasak dat de nieuwe grond na de recherche maar asani ne waka luku meka masref taki maar en dus dat fevi ali u de da van kan tak asan na waka omdat de koutu abowais no deja a foto asanipsa asto campo na drape de mogote ka bowais ma de koutu ne du dati mega de koutu asoso drai milon tu ai disi anga dati fa askoutu ka sen mitak misref moga busi gote ka bowais milek ma da security londa he bedrijf anga gong fame o ma godrape gote ka bowais a de koutu mudu asan dati darom mi ko lanti fu lanti yepi mi meke de gote ka bowais mi wansa pe mi boy beri ay mi wansa pe mi boy beri ma okay ye taki aba pe beri ma van do lastly bi a neef taki dati wan dati mu bekend ook toe van do de because wan nou de da ja we see i de natuurlijk o dood zeef maar je meken mij al den fiento ja tuurlijk dat ala smati sanjera toria ala smai skripti detra boy denk als het ware de na verdachte de boy dat hij lopen vrij rond naar Sonny Point die na boy go ja misrevi takanga wantuf ding fumiere tak yong want amma jano mamoro na te ko afkati fu yepende kimma wa afkati tu di dam mafu king afkati du ala mo iti askrifo men birifi go parket na birifi afkati sen go parket ba ta birifi skrifi go a parket de skoutu efene de recherche de bang want to make moeite ma precies ref de nego na precies maar sana probleem ke den skoutu no mango na a place de licht ek waar my kan in skoutu word fugo do anos sana probleem voor dit wel na datu schrift no ma sabi bokere want e fasa ni psana ton capo o mesma ala boy fu broko pondo o men mai woro kwenda buurt ala de masabatori de sawa her precies de mai taki meka masref taki sa detail jeng o men sen force conju di sabatori pedem bera boy fen meka masref tak dati ya de bera boy na pede woko goutu na kukutu siana da de poti tuba ka embe anga wasibitiki pede belia boy
na baka santi fupe de wogoji Abdul ma dapia ongolo ku pasa of sang of adese fikien anga ICPC de kien asanya ICPC de kia boy want efana ICPC da de bio meke fulanti sabi galanti musabi fu de go power leg ma de belien fika nanda de belien anga poklen noiti mi ye de per de beli mo sa manga poklen wan ala sa manga skopu de beli u ne na boy fu mi de go beli anga poklen fika go to busi asto kampu asan disi yebim normally biangi ici dus ale tenge va mata ko begi ala galanti mele ala galanti me que dio potampo me que mano lei moro na so me yari kuli de gide kuli de kosensi a Benaland da de kide busco ne piki da de beli potiana da de busco de piki se vie werk me want de holiday mofu de pai de vude amutaki ala principio waka o me politics waka o me bigi man ya ala de principio waka de mai tek telephone rek de bela manja bia conscience ka mai tak mino sabasanda ti mine tek sara na ma woroko ma de boy di go nga boy de lopen vrij rond Schoten verhoording ooit? wel wat voor de recherche dat bij zaak utakan ya taka voor de hoor wat de wat de school toe de gwena Johnny de go voor de hoor de want toe de go broko pondo de go luko voor de kasi wans ma di sabatori mara ektetori asanya las mai take na pe asani gebeurt dat pe go do onderzoek. En nooit jadu dat die nooit jadu na stond kampu na piasa ni gebeurt. Na so tracei dat de verdacte play loan to trabalhar direct my loan to play act man. O deu não man begreep. Een advocaat teken u schrijft PG aan sa openbaar ministerie doen. Bika uiteindelijk deze heeft je een mandaat voor gisco to opdracht voor go do dat. Ja. Afkat is skrifela de mooi brief ja. Vanaf mensen ja vanaf zo'n datum. Het openbaar ministerie, de procureur-generaal, minister. Ja. Maar afkat is skrifo een brief en ook is niks. Amma gona afkati baka go kere afkati skrif baka afkati skrif drie brief gona PK. Maar afkati no kis no antwoord. Nooit die PG reageer je tak. Nee, tap de brief niet. Maar wel usap taki u de in contact anga de recherche want PK soru of sora afkati wang inspecteur bel afkati fu goning ugona afkati Een inspecteur. En de inspecteur tak den de bezig. Ogo de soro bepaalde sanimatanga no next. A 00 next. En sorry, PK reageert. PK besen wabi figo gi de nieuwe grond de recherche. Maar no pe asan fasi a recherche. A de recherche. Want a de mugi PK san de feni. We de nego do a onderzoek voor de kan PK. A onderzoek mugo do a busi pe asanipsa. We dat de no wan do. Ja, dus dat de no wan do. Dat ding de wan moeilijk zijn, want je is to leke recherche. Dat de no wan do. En ma e de ma voor de school voor recherche na wa unistani. Dus dat die meke je kisha gevoel meke asan ya wan lolo. Ja toch? Want amasa aba konsensi na wa unistani to. Dus na drapasa ne fasik basa no ma kong. Disi hebi. Ide kirek ba de be kachara a de deskinko. A hebi. Ora boy bede. Ate asanip sa drapa boy beka abi
Aboy geboren 1985. De kieren in 2015. Dus dat kwam 34 jaar. Ja. Zo. 34, 35. Ja. En aboy babi etelibi. Aboy be mek moeite. Mek comecei idee. Na woroko ai woroko fu kan promote serefie CD fu quadro la de CD de trade. Amma wala wala de na amma agiscoto afu agiscoto de recherche afu fu den CD afu anga foto da abi. Ja, no kusa ma abija. Maar u probeert voor doen een rechtszaak, dus men begrijpt advocaat Skivi openbaar ministerie als aan nai lolo u probeert voor gwa rechter dat hij benader rechter voor rechter die openbaar ministerie of skotu taki dem go doen dem go na plaats de ja maar die afkati sen den brief ik wegba afkati wangen ab afspraak tau kies berek dau karu matangan wane kies wan berek fu karu en de skotu misref takang ai de man fu de recherche sa basak amata kan no sen no wan stukken go gi pk anga fu afkati feni wanta sak de nenga sak no lusu pas ter zaak lusu de bereid voor zijn de zaak dat me verstaan. Dus hoe mensen die eratori schreven, no man pribi, como politicus, hoe amma guardengo kregen taki te trawa mi sak trawa mi no wan carne. Den bella man schreven, de takanga bang en BCN POD, amang saba consciência tagia distati. Maar aan meneer die kai die even begrijp nee kai de boy fugona wakti je ken matakyang ooit Nee, mi no takyang. Mi takange. Maar sa leg uit, ik bedoel even iteke ma wo ko chai gabusi ya ama ganga mama a ondro you verantwoord toe amango wo kwada sa leg uit. Amai la kala sorsan tak yong lugu mi sababo ibung. Me be te ko mentras mai chago, ego orde wakti da petro. Ma boy datim no chaego. Ma menga boy bete bum sababo brada. Ma efeding sari, want amuma dabe yera tori nya amma me ko banti. Nya pot dening ja karja insi. Tak de chare boy go kili. If na money, make the no man make bok kenta lanti. Da peso watak ya na banti data yere en tafro dis biode da bio chara fro akuru to wanta fo amma dis bede na Nederland. Da sane ko beura. Amma kom verschillende leisi. Fukan ki suang sape boy de fa sane waka. Telek ane feni ebi. Wat de skoto dat na brivija taklu ku wan papira ku chaji ani de Nederlandse ambassade mek de sabisaide amma dasrana de skrifa brivigi ni de Nederlandse ambassade tak do losatori op da mo o kis barek matanga no amma no ma kis wan barek tenka amma konta asrana fu so fa boya na mai krede yang aneti and we can sorry bo ways pe amma bi fu bo parle de ya bi longwa eerste wel a burdo yi tiabi gin krei ala yuru a bi te ko me sort dresi fu kan kise serefi des mi seref no man forstan u samo lexera na man ala suma diabi ci pa ma ala ma sapte de yerato jafa aussi sere de amaye pi amma fu losso antori want fa pe su wadape nasma di am mameke tu aboire da no sade du afro ja gotra dei na Beneland na den family pe wanya bini dede da gona ni worora fade karatrak ne da pe funu worora di bego New Aurora de kanya tutubuka da afro go da pe want wanya bini bedede ja en da wan fu de school to recherche fu paramari boya
Srevetai dia frauta luku. Pube kai wan kurutu anga dembus konde sama wan atrabo isrevi na fu tutubu kana fu ni worora aning ari ben wan tok. Da vro godape. Tadi den sma hor kurutu. Fa de fa yabili da vro chara tori dat kwa fisigi de family. Me ke sref taka pisi de fos mitaki. Ya, mi taka nga de family fu mi wanta dim komoto a Holland ko de no taki atori angami. Dus ne mi taigi de taki mi no fene bunso fa de no taki angami wanta ala fasi aboya libisama. Mi meki poti na famille ne na dim kwa sana ne na wa famille kataki atori angami ta sama ta kone sama isimi a stati eke pinangami ma de fum famille sefi na taki asan on that me afa de denki taki aboy no didi ma aboy dede aboy na libi mo just aboy atem taki sam fa aboy ya tok tem de also tem taki sam fe da ma flendere ko e fe ko also ami e da yelunto na also e fum si do mo fum da na wa kekere ko ne mi acti biggest man e de taki we afasi fa de beli aboy so skin so ne kosi so ne de kisi na daro meke ay konso ay kwanga sande werkel lukato en dat jou een bevestiging die dat je inderdaad aboy de ja em son me de wata i wasi da to falok aboye kon da me cha anu fugote ke da jompo komo to ame anu gwa wa dipi fa wata baka de wan so fasi wan funda pesi wan fundo pesi da jompo komo to ame ana en aboya Ruben na igi neef ja a waf ding dader nee igi neef dan no des maf tapsi da besref somef de ebo fest tak Ruben e gwabo no man ala yo e gwabo no man go wasi e fade kara kondre baka yaba ai gwabo yaba asma tape go wasi tapasani apesua Ego Sandrei pasi. A pessoa tem que ainda ela em conga chai pite. Da so bara e bari che mi wana sandi sik baba. Mi wana sandi sik moto amene. Ici. Mi taye ta ko di skoutu wani e goda e gonak papira. As do benye da kan no mango nak papira. De skoutu etayu. Meerdere keren. Taki de no man verhoor a pessoa. Want a pessoa want so dati. Dat de bel MP is zoeken toestemming, maar de no kisa toestemming ete voor kan verhoor a pessoa. Dus altijd na san dati. Dus tanga no serevi. De no gewoon voor o an pessoa serevi die be guangi. Okay. Dus dat me ku begi ala den bigi lanti va kondre. Mina afkad ne bigi lanti na bigi lanti atang. Korp chef. Sra na wa president. We begi a president korp sliding. Make the opolution sani jajam want abi recta plibitu. Want so masref na libyanga de sisanga o me family. Dat you see make you kompegi yang ala respecti. Amma kale ikan takuan sanyete sanka de a beste oplossing gifu meke ifende los to libi baka. Bika natuurlijk we bakare aboy ya ma fende mo ma samu pasagi. Samu pasa mi wani meke de gote ka boys. Nummer 1 de mukisi de sama. De du augi meke de go soto. Wante wasa madogi ala kone asanda de dai mo gosi mo soto ino kadena asama le fa waka ilonto angautawa maiki sama de mo soto ma de mo gote ka boys
Me begi fu de go take aboweis. Aboweis o tanga fen want anga pokline ma toku de mu meke moite fu de fenie. Ja, maar pokline kan die kigo ape pokline. Ja to, ja. Kena na para If they ada go pu emba kai ke fa de edu. Okay, mas big man efu ya bete wanzan futaki. Mina next futaki moro. A begi me begi anga respecti. Me begi u wapo kora mabu lo lengo moro fara me kala media kampanga sandi so. Me kwa oplossing kona sanja me kya masabi wan los to libi baka. Anga a family want to for family. Di asani ai emu lok de anga neti en na sinds 2015. Maar dat toe biggie. Oké, goed. Dat jij dat die op de eerste plaats biggie garu fu garu gika kiti want makkelijk. Nee, wie laat je picking 1 aan makkelijk kan hè. Kom nog bij kijken in je sap van je picking laat je. In je sap per de reskinde. Dan Mika begrijpt dat je het aan. Dus kakiti en me hoop dat je land je disi en dat die land is heeft Mika ja inderdaad recht op en dat hij aan onderzoek qua duidelijkheid komt. Dat hij sabi sampasanga je picking en ade de ski café en voor belly aan wat les pekivasi ook toe. Ja? Yamke, garo gika gitu. Man les wat is anya. Ja, imag. What is de oorzaak van mijn zoon van de moord op mijn zoon? Oké. Ja, takje dankie. Abo. Ga tangen voor. Ja. Ja? Oké. Succes. Big man en ook toe kakiti mevrouw. Ja, men hoopt echt dat je wang duidelijkheid kon en skotu los probleem ja zo op. Oké. Zo, dat bij de altijd moeilijk te moet behandelen de zo tutorial zo want dat bijna echt meer sabi voor mango doen aan uitzenden want moeilijk wat libi sama en mino sabi boy mam ka begrijp sa wan maifi efu i sama lasi so dati wan hebi so da last time bika trous to die fende na tema chas ma go fende wan los to pesi taki mi jasa ma een waardige afscheid. En even deso taki man vinden dat hij voor doet dan. Mi kan begrijp of hoeveel hij die mi denk dat ik me suku griga yepi me nga mooi poku ken poti wan poku meke o kon mi no sabi kan de wan Ismael ma fu dai wan poku anders mi no mango do anga programma ya ma fu dai wan poku even fu kisim sefi griga assister mi even mi no sa wan Ismael me offende dai ai nou maar is moeilijk moeilijk nee maar ik hoop dat ik echt go to go aan me sanka dia probleem voor go naar plaats de licht ik was go to kan en voor go onderzoeken atelier zo ja daar is maar Elmisijan en me hopen trouwens toe de eindja pokuya giwi ook toe Yamma sadisi odai no la sati we bibi taki gadu sevio solugo taki ifende a antwoord sa je actie ven
echt mi be abi fudaya pokuya fu ja man, fu kon echt baka tap me doen, want sef sefi minoman begrijp van sanka wakaso, omdat me begrijp aan ma, me begrijp aan meneer. Te asan dene is taki skote meke moeite voor losa zaak op dan. Ja, dai abi hopang abi ma chai gay ikke asan nai lolo dan afofeli. Maar we hoop dat de autoriteiten hier die zien en dat echt de mangos doen tapu dat onderzoek. Zeker aan feit dat die ding in plaats de licht pedesama etagasan de persan passa mogelijk dat die go onderzoek dat die even no vinden next no ziet next dan maar dit aki zie dat die want tenminste op aangeven voor deze maar dit aki mogelijk na p dus doe dat even ik weet niet kan hem ingo accideren Serge maar die voor bijvoorbeeld dat die sanka making onmogelijk dat die no man go aan plaats de licht pedesama maar wijs aan mogelijk als aan kan gebeuren dat die go onderzoeken. Ja, ik weet niet of dat een moeilijke vraag is hoor. Maar lijkt mij niet. Is ie? Maar ja, goed. Ik begrijp denk de busman tapu. Verrek Jason moet je meer informatie daarover. Jay. De man tapu. Verrek Kopenhagenstraat aan Rotonde. Want de man begi een ultimatum tot gisteren. De busman bij wan sabi sanatori. En ik begrijp de man tapu arutonde voor OWAP. Want de man vindt dat de man hij verstaan niks. De man mag rij niks nee yagi. Dus kan de mo later wo abimo informatie geven. Want de man wani ook to tarief aanpassing. De bushouders. Dus dat na nieuws die komt van ja taki. De man tapu na Rotonde. Na hoe heet dat? Kopenhagenstraat. Mi betaki mo belang aan de man fu tamenga. Tenminste, want de man ja blok de. En mataki sai taki aan de namens. Alla de man aan ja blok. Tamenga straat en omgeving. Want de man taki. De man a model na iwaka je bagi di ude tapadek. We zoeken tapadek. Maar a model na iwaka sefi en a konde nak panya eigenlijk. En te wan strati mai takya sande da insabi o laat je ude. Maar dat meestal. De man denki taki a suku eluk gide strati man. Maar van elka de man na iteke mi telefoon. Ano kama. Ano kan taki de boys na iteke mi telefoon. Maar de man bij afspraak. We zitten op 2 uur. Bel de man ta Menga straat. Everyone send een reactie kon dat kan. 8788547. 8788547. Dat na een nummer. Zo, de boys no aan tegen mijn telefoon. Maar ik ja voice voor hoefdraad hè. Sorry. Oh nee. Maar ik ja voice voor hoefdraad. Want de man taki en obe sabi next. Nee, mo lusu de man ja, mo lusu de man. Van de man hij tegen mijn telefoon. Ken bel. Kan de man hij tegen osso nummer. Bel de man aan mijn privé nummer. Mi bel de man even aan privé nummer. Ko luku want me aan de man bi bumbu afspraak. Maar de man hij neem op. Nou, po de man tapale isere. Ko luku. Okay, nee. En hij lukt no. If de man gewoon weng dat kan, die ook gaat de man. De man hij dit op haar dek, dus hoe kan begrijp de man.
kan de man de bezig. Dat was kita op een moment aan de man. Kouluku, atoli voor hoefdraad. Ik heb hem tegen dan atoli voor hoefie a behandel en een nationale assemblee. En een nationale assemblee. Aman go aan een hier dossier voor bepleiten onschuld. Terwijl dat zijn no be go daarover. Nou wegi de man ben wegi luku gewoon. Dat je no. De feiten die PG's in de koya. De wegi. Of de ne wegi. Gi PG a occasie. Voor besoluku taki. Den kan do de onderzoek mo fawe. Maar de man meke hoefdraad kosim pantaki. Mitaigi eke fam de ane mi mukoti wan koutu kan. E kabite mukoti wan koutu. Ne kabite taki bagili. Sikifi gimi a pampila. Sade sama fu petondo dwangayu. Fade libyo gi angai. Ne mi sikifi a pampila sende gi kabite. Ne kabite gona taki. Ne de sama taki towe chow. Ne kabite no sene kaimi fu mi se efi go taki. Dat wan taki. Asani na iwegi. Want a siki ifi a pampira nga chasa ma se efi konsimpan taki a tu verschillende zan. Ten minste. A assemblee a commissie. Ben mu achte nodig. Fu nodig a PG kom. Fu motiveer. Fu takken sani. Fu soja gedachtegang. Isi. Maar. Die dan de mas de angadeng. Fu service ani opzettelijk zijn de man de bezig. Dat de man no wani ya PG mo. De no wani ya PG kom motiveer. Bika PG no doa sani zomaar to. Maar de man jompe taki hoefdraad no be sabi. Na lei de lei. Na politiek proces. Na disi proces. Na dati proces. Maar me meke iye na toli fu hoefdraad. Pe amma servi mofu en buka servi etaki. Taki accidentori. En dan van trek moest zitten en go movawe. En ook toe pe amma taki ma. Efu setja toli anga de madia no mu kwai ni pers. Ma yeno. Wo zitten wan tafasha ma servi. Gi wan advies. Gi wan instructie van toli moest zitten van toli no leki. Isi teme tai yure sanya kin taki de ma afu sevi san de ma idwanga wi. Afu sevi de ma echocho wi. Na afu sevi de ma ikabanga konde asoso. Da kom nog bij kijken dat de ma ilegi you. En dat de ma psido e beschermen man. Make you go alikia voice. Me da ya voice too lazy gi. En eigenlijk alle de deedifika ja zo kom ik ja verkiezing. Me make je verstaan. Fade mai legi you. Me make je verstaan. Fade mai daaien you. Me make je verstaan. Fade mai holy you voor de gek. Want luku sa de man do a aneti di pasanda. E beschermen mama terwijl mi odaya voice give. Mi odaya voice give ti de make ye. En a voice ya jeng ya dossier tu. Dus de assemblee member. Die beschermen man. En de pay. Beb. Waterberg. De maye na voice ja zo ook toe. Maar de mij beschermen man. Ik begrijp. De mij beschermen man. Make you go. Na hoefdraad. Wat voice die ama sende gi. Robert van Tricht. Hey, Robert, kijk naar die brieven nu, hoe gaan ze aanpassen? Nu op dit moment Clearfield en Orion in de picture brengen. Na zoveel staatsbedrijven gaat zomaar ruis geven. Er is geen officieel contract tussen de staat en deze twee. En men gaat dit gaat zeker naar de pers en men gaat heel wat vragen opstellen. Het idee is dat het gewoon Financiën is die het coördineert. En dan naarmate info binnenkomt, dan wordt die backstopping gedaan door Orion en Clearfield. Ja, laat Vara een brief me opstellen, no? Waarbij ik dus aangeef aan OE
informatie die verschaft moet worden. En dat op basis van een gesprek met de bankiers en met jou, het ministerie van Financiën, jou, de centrale bank, aanstelt als de haar coördinator in het proces. En dat vanuit Financiën het focal point gaat zijn mevrouw Joy ten Berge. Faso wa manka taki anosabi next for Clearfield. Faso wa manka taki amanosabi no wanki zani for Clearfield. Fa, da so to bivi sana taki for Clearfield jai taki anga amang. Mitai taki usabi wa strati man. Ja toch? A minister no don tu. Amana sukwa isuku punt. Sukwa ma isuku punt. En de man van coalitie je beschermen, man. Maar ja, maar ik ja. Alla de man met op de hoogte, de man sabi toch. Maar dat probleem, de man op verwacht. Want de man berengi van trekt. De man berengi van trekt. Maar de man op verwacht taki. A onderzoek bij ogwe sofara. Maar la de man sabi. Disi eso itaki van trekt. No do san di de man no sabi. Alla san de man sabi. Maar itaki about Clearfield aan Orion. En if dat die no say, man say if you taki no, dat je chai reis anya media, broeia kon, atolio leki, da je no, wat draai de briefi, make some asma help me, of make a schrijven aan je briefi, dat je zet en kon, dat we zetten zo, en man say if you gide idee. En vanaf het begin taki, tot zover usabi hufi aan een man, die yang woko da maar jullie vrij. Die man wil alles en nogmaals alles weten. Die day zogenaamd de mij taki na economisch aanval, na disi aanval. We volgens mij vali aan zo te etia konde ya. Dai wai komo to kes mano falu aan mo. Hide sa mij falu aan terwijl je sa de mij taki de man sabi ala de toli pisi. Mana maya site ya ini Nationale Assemblée taki no sabi next. Ama site chama inyafa ya de coalitie leiders efe inyafa ya gaman. Mami da man gi baka aliki huvi baka san huvi Senego gi van trekt. En a janya dossier itu. Direma Senegi a Nationale Assemblée. Aliki toli. Robert, kijk naar die brieven nu, we gaan ze aanpassen. Nu op dit moment Clearfield en Orion in de picture brengen. Na zoveel staatsbedrijven gaat zomaar ruis geven. Er is geen officieel contract tussen de staat en deze twee. En men gaat dit gaat zeker naar de pers en men gaat heel wat vragen opstellen. Het idee is dat het gewoon Financiën is die het coördineert. En dan naarmate info binnenkomt, dan wordt die backstopping gedaan door Orion en Clearfield. Ja, laat varen aan brieven me opstellen, no? Waarbij ik dus aangeef aan OE, informatie die verschaft moet worden. En dat op basis van een gesprek met de bankiers en met jou, het ministerie van Financiën, jou, de centrale bank, aanstelt als de haar coördinator in het proces. En dat vanuit Financiën het focal point gaat zijn mevrouw Joy ten Berge. Je tori, dus na mij setjas kagri. Hoevi ne setjas kagri fasa ni mu lolo, fasa ni mu wakadat. Atoli no leki, fasa ni mu wakadat. Deno takatoli wan fasi takatoli esmer lala. Amma setja his kagri. Man ono na fan trek du wande mai berengi. Isi na so mentoli de mai sete. So mentoli de mai sete. En dan precies zo de man vernita ga konde anata fasi. En na ungi gadu gantang imbeta egi wadi kataki. Na gadu e so yu wan finga. Gadu na ukoteke yu ana holi fugo kleur en taki no mu stem gide man. Na de sania na de finga di gadu e so yu. Dus every yogo stem poti de man mo. Dati na yu egi problem di e teke pocha itapu. Na yu egi kunu di e suku pocha yu se efi tapu. I begrijp. Want mo so duidelijk no de luku van
voice de mi dayangi meke yeti de meke sabi. Amai lei. Toch aan de hand van voice, wie si van voice kwado ja zevi, toch amai si dede. En als zevi maar eigen actie bescherming aan parlement. Terwijl amai lei. Je van amataki. Dus mensen, die mi meke ja voice. Mi meke isabi duidelijk van deze nieuws doen. En van aragere e misleyu. Van aragere e dayen giu. Yes amai taki nya a voice. De mau do alsof zitten tak na financiën e setasan. Terwijl na Orion na Clearfield. Na tjala sani seka mooi pap. Dat de ma bos skaat sekong. Ie chafro die de ma isete. Maar de man ook doe alsof. Van ik kan vertrouwen zo'n beleidmaker. Van je kan vertrouwen zo'n minister. Van je kan vertrouwen zo'n regering. Dan van je denkt dat je economie ook abi vertrouwen aan zo'n beleid. Die je daar in gala sama, je taki ama be je doe. Mi denki taki umu reken af anga de maya. Umu soy den taki uno manga lei taki di de chaimo. Dus 25 mei yabi a ruimte voor stem de maar weg. Want dit kan niet. Want minister in principe die lei na direct onmiddellijk amanem go aan ontslag. Want die no kan lei, want je lei ja volk toch. En dat no kan. Tira mato ama bel me. Dus met die de zijn voor verkiezingen en de man voor binnenlandse zaken. De man only een persconferentie is de maitaki. Bijna eigenlijk zou de maitaki na samai giden polining, samai kaidening, alles aan de mai do, de man zeker. Ti de wan sama bel me. Amango teke en stem kaita voor en angen osu a leiding. Ape aman gode da medewerker teke ama ID kaita. A luku wat teke du fu de sama. Ne alla de stem kaita a sepi langa jaman. Da de stem kaita ja sepi langa jaman de. Mino safu na medewerker sepi na bidor of sanning. Alla de stem kaita de dubbel. Dus alla sama na adres. Dus even na 5 sama de na adres. 10 stem kaita. Ama vrouw teke langa jaman. Alla de na dubbel. Maar sana na dubbel. Awanse pasi. De sama de na pe. Nyata pasi. De sama de ook toe ingeschreven da. I begrijp het Tori. Dus toestem kaita. Wanse de sama de na tasi ook toe ingeschreven. Atupees. Fa asani de kang. Pikate mi fro isi komoto amongo kwa foto. Ma ami fro is billet de mai pu. En ala mi sanye kwa foto a 1 pesi. Maar fa kanta ki me kwa 2 pesi voor. Deze evening ala sani sem. Double stem kaita. No ne. Amanta igi mi taki gan jugu. Wande sama wani de stem kaita baka. En amata kana udwa sande. Te fu dai. Na faya ko gide stem kaita. Want afenta kana o gide. Mi begrijp skotu be kwanya ato bitu. Maar me bedoel nama stem kaita. Maar probleem na fama doe de ingeschreven na wata adres. Fa. Maar ja, amane tagim taki bagli mi no koli mi gide lechape mi gala faya. Dus me gia tolifi begrijp. Zij de meke utaki taki eigenlijk even du dawi. De ma ben bedank Mike Noorsali meke minister voor Binnenlandse Zaken. Te veel dingen zijn fout gegaan. Bijna alle fasen voor verkiezingen zijn problemen.
Look, fouten kan. Je kan maken fouten. Maar bepaalde fouten, zeker als organisatie. Je acties heeft dat boy. Vijf maken fouten. Ik ben organisator van verkiezing. Easy. Maar. Utaki. Make de alert. Daarom oproep de. Om de alert. Ik burgers. De politieke partijen. Ook toe idem. Dem de alert. Maar breed die aan alertheid. Voor wie ik burgers. Want if we no be alert dat bonvoer sani wa bi osi ook toe. Dat je ke van man si toestem kaita via. Easy. Dus code alert. Te do adei voor verkiezen sevi. Umu de alert. Ja. Dus dat is een oproep. Oké. Dan is de mi daga toli want dat de man taki bagili taki ataki fu Waterberg anga beb je de man stem voor die hoefdraad taki hoefdraad no moet worden vervolgd. Mi taki maar ma taki ma saya taki aba di abo bestem voor die amnestiewet bika amnestiewet nasama dembe ki ending sama esuku gerechtigheid daarvan ik stem die wa amnestiewet dus dat is niet nog mekke even bij stem taki hoefdraad de no moet vervolgen. Dat is no meke. Even Waterberg stem taki san de no moet vervolgen hoefdraad. Dat is niet no meke toch? Sana verschil. Zij de meke je taki zo voor de partij terwijl bijvoorbeeld Abob Zevi bij stem voor die amnestie. Sana verschil na Zevi no. Na Zevi, politie na Zevi voor vrij waarzama. Easy. Go luko sana. Van Beller. Kita ki bagili. Hey, tamen gaman. Luko. Je hebt 4 minuten. Of bin belly tore. Sa akwade na ida. Maar de mic yo. Meka mi belly tore. Hey. Easy. De tamen gama so de mai koti mi spano atoli vum di mi wanigi ma obel de mara woko na atoli vu meke mi tegi wa verschil tussen atoli fu amnesty wet anga astem die adingen. Faigo meester, de boys voor Tamenga, straat en omgeving. Ja toch. Alles aan niet lekker. Ja, we poes weer een beetje. Da Faigo Sefi. Dat kan altijd beter toch, Baki. In takimo pikiso kaki, die na Libia dong also. Boy, I get with you, you ball. I just came back with you, bro. Why now? Power una to geli petanga angasani for mutu enya. Now for me, steno mantanga go mo so bro. Look me lafu ma. Na serious story, me lafu ma. Sai passa tapa strati, wat was strati ma? We de tapa dek, we dai tapa dek. Sai passa tapa strati. Arki bagili, myo giwa mo strati man sa utacha ina sama kapocha ma ubaya la deli bali ba sama kada ma tacha astati li fa system ama utacha ina sama kan kuya ma ya do bidinje. Bagili fa waka mi brada. I go fanga. Na live u dia nya uitzending. Live u dia nya uitzending. No na hi go tape alikio. Pala pidiange go askwa mongo de. Okay, me follow hi. Ja, so tabai. Hi de sama katen bet tu wodi.
Mek de serie que Sam wani takyanga des ma even. Ay nya model fa stem sa we go stem jy begryp. Omdat zij denk ik bagili. Des ma fu mia sama ka boy begryp. Maar des ma fu mia sama ka hè. Dus nta fu stata des en beta begryp bepaald dus niet begryp toch? Luku, me verstand taki a verdeling is dit tussen beb en abop. Je ziet dat luku laat bravo bij me kwa video. Ja maar bij takyanga des ma ni sama ka tak luku no. Boutan no lobby no era sa wedu. Oké, até que lá nem se o homem se pousa save vídeo de qua Facebook tá aqui vê. Foi bravo, não lobby sama kasma. Den standard na den pousa des mai make ainha sama living ba. E des sama katangem que quando dá no fini tá Ronnie Brunswick da man one leader binata discrimineer. Omdat luku fama manju kada pe da bravo e woro ko da pe. Da mi Alphonse fam jama sama kaboy. No mi woko ko Ronnie Brunswick a mamanjuka. Ano mi wambe na 110 boy sa makabo se woro kanga mama manjuka. Da adei sa wa juka boy me badu wa okanisi boy discrimineri on medele kamay puri a woro kom da tamano danga discriminasi sani. Dus mi wani mekes ma firstang mke un fusta iso ne akia wasika be un fustata bo tan na lobi unu ganyan mata ganyan unu. Te yu do no mata como tu no magotei ayun kanya bo tu kude pepe lau son data subilio tata ko down atako ganho we o manya de fo bo tu dat libi de san na bi warda bo ta flep ne nyan de san dati mi man iba retro tra de mi guasa makada pe bruri no obribi pe fiuru muste da de chabi ku teke boto ku go tenatroni e nyau me sula e sakai subi we ta dia nani ka tek melu amate ke go meke patino Ama kame ke wa milo school na president matok. Ici. Tade kuma e janga don den kitaki. Bauta lobi den bauta no lobu no nya fo bauta ngali changa luku abre mi asabi so to ali na break in of sang. Asan de se mi wanye kunyang. Ma next nice ki finalisi zaka. Ici. Luku mi ogi wasan faku luku faku den akus na in of acting. E puis woko wisa walati woko de ne kisi di du so atade mi man. Ti bari kana moni de na beina on de test dala ye kisi fayo Dubai wan jale fu fay du so euro. No ite. Fayo Dubai wa wagire aso wo gwe libi taki wo gwe wakaka banya libi ano kantok mi man. Da de mai tingi santia ni wa da de mai ko nga piki so packet piki ton nyata ne concordance ma sa makasanda ti atmi. Mi kefa ku hide sa makalenge puta wa atika wa. Iversang umbo bondru kwa umbo stem da abo unom stem ki bep ina NDP sandiki tradino pole pa de ma stem nya assembly no isi de mano wani soroto u mi man Iversang no de wa stop fi bo tu se ya poi bai wa so na 20 SRD mi man on te yo bo wa so te yo bai jali ku bo su bala isi no sasanye kaster mi mete yun ke u pude man wa sanko stari berda asanko sai e bagili me fi de hotel mata pastrati se fie fien ala mai fie no de nam kolie dos ala desma mete gi de paper to ke ko masal ko joina abop tani ko poti Ronnie Brunswick ko luku u pisai mi man u furu stari busko des mai pisai nke u go da u join a model ke u teke abop make them luku sa de kadugu dem be asifu fe u be gi dem fe u be stem gi dem ma dem no du bun ke dem go usu mi man bauta weri bauta kon gandi ka ba ya ta mai dem interno amai takite dala sitaki wa isino dus mi etegi ala de smaf nya samaka hide samaka nenge tu nta begi unu gantangi pala subi hide lio ala de jukas man juka oktu make this ma harkon ko stem gi abop bia asomi da ti chef mi se yer bagili ala fasi sai takide ino takiongi na atoli ne igide de boa pikin frag de tan de sembe wanto we ko aliki we to we go dat de tani fu now wa strati mata ba dek dus na atoli fa strati me ye da mi sabi fa firi de tapa strati to
Bika o mema iden kita ki ala stratima I go bungi den bas de ande mak pan ada di dem sai hoto tapa strate dan bay mi parbo e dem kom ko bay bi te bi ko taw on mi apo idingi on bi mo zebi no da a model ko mi ati iji do sa sane go bu sre bi na konre mi man lu ko mem melu amate ke go de mi fay de ape bagli yo go reina pas de bu gwasandre ino do tok mi man no premi zebi na ore da sai le me kam amama capacity that is my copat de sanja on Twitter me kam create system you amai me ke ome o so ama o me ke party gi hisana o me smau ja sana pe gi barki du so tok o me barki du so ama o me ke ishi yeta kama ama ajali adotimo party gi de sama ke de sama c'était opsi party perse gi de sama da de sama pe bi lu ko fa de ka bo wa o so tang wi so pang out asma go bo wen ishi dem man dis no de descent plus if you are no NDP ma met kegi broer ine go ni no wan carne ma mi sabi man dina NDP ma desma si sa go dona peto minister iba sere nya mi ka tay tak na la di desma de bel me su moni fuleni premier vidiane go gi famio du fende gi fuleni abe ko mana I go mo tok mbe fende lende ma ko lende mo tok ici dos mi wan meke des ma first station u bagli me de weli me de dati weri de benam kateri tak teme si NDP fraga mi wan bar kri bo me tegi yon meke de ma gwa u sasan sai de ma be active vi u gi de ma fi ba to kwa po gi de ma mi te swande u no wan gi de ma moro brada en mi kan tegi de ma am da te de ki dem post there on Facebook des ma wa kai taki wan lo we abapo wili we har beina fake and 50 tol woteke mek dem akaba sandati amon bagili no baro di no giata ma baka wanda me de cook kap kaba ai no ma holy self control monde do kaba control ala fasi ai bag do sama ki jense hein just madam no mi de just obon ko fiki kolo ya bonko o na de man fa stratiko ye fa sani waka no de na extra time ude na munja sanye duka burur sama na udwengi burur no de ube ak amabe ak supay ugya ma fay plus fay ugya man mama aso ikba takiye no amana nga hi kader de mano ma check system burur wa po nyang insay dak mo tok burur o me sama yo man di packet burur o lang kayo men se nok no po sorka burur met a packet ulang kaya dat doen bro ti dem mante go luku na Noord-Dasti Congrijpstraat 500 SRD mi brada o me million de mau abi pu prati bro gi des mata pe ala ma wani ala mai tireng a corona sa ya ko se fi ma ki a ko ki uto we mau abi u problem ya kaba ifiri tok bro luku no jakus de acting bro da fa woli bi mi brada no de wan say fu perfect inch no man baye ke amtenar buru ye fi tok buru no de nga kus no de mataki de mateke falita wet buru ifiri ma falita wet suma iden ko de nya film game story sai paisani awo de nya film buru awo de nya film iti tok da mi wanta kwatra sa nyom da de man fu NDP e full de smart active AP e opo kurs we no 2010 de mai ateki atiki bro da sai de meke fe AP no be opa kurs since 2010 ye vola because instead de maja nya opposition te you na wan on the name da ye comfort sta sanita boya sanye gotanga bro ala da che koop om te verkopen bro his impact of the course, bro. Isabi talk. That you go buy us and no you buy us and tina said baka wa wiki you go buy us and face said you must passa après and that say you go buy us and you fa face be going to buy ni tan selenta patin bro that say you go more that you boy buy antal say be going to buy you have buy men and that you fight so on party bro. Isabi talk. Look I get to yes de na Facebook taki de mai taki no man bat go no mo tete isabi o me malasi wagi kaman that de man no man go ingo baya euro ingo baya dollar go pay pa wagi tok man da yo baya acting da fa sayo nyang isi
You see, talk. Look what he import say to me, brother. And he import go na the polluter bro. No, de mi ma be na konti ina na kwa ina sansa ikona konde aso ere mi ma na nyanya tani e bro. E ke fa konti ina TV anga konti ina disi konti ina dati de ko bro. Mi ka tegi taki de sande na ikomo that we see chai wan konti ina TV ko samo bai wan check television wo be na data du so serdi. Ina abien to man. No aweri. Aweri burur, me tegi wiswa burur, mi no ja alternative na alles behalve NDP burur. Alles behalve NDP, omdat de man so yuka taki sayri ka jugi de man face, nee de man so gangster. De man no de man ay arku mo burur, luister no, het is een regeringsplicht burur om weken aan te leggen burur. Het is een regeringsplicht om ziekenhuizen te bouwen burur. Het is een regeringsplicht burur om dingen voor het land te doen. En wat uniek zijn de mij doen, broer. Als je bouwt staat in mijn man. Dat is voor die dat broer. Maar zorg dat je mijn man kan go reizen chalang, broer. Want no de broer. Una, maar je kiest die dus zo die. Waar je go reizen. Als je zo'n nya broer, die bij ons kasani broer. Dan heb je na 50 bar die. Isabi ome man na inyang. Wan bata pinda broer. No ja kete kolu broer. Wan baygon buru refu mila kwa yo su buru na yanga de mila bi tape buru yanga de mila bi tape buru wanda jayi I keep you yo go baygon na ngema not do adu o su be gwe bay de wa go bay de dale mo wanda ngi on te yo bay wa option bu ku eki sineti ko ti te fi na go bay mo mada amodela bi fu kengi woko chatoli bagili ma make me ask if you gonna last toli una manta pastrati isabi we hustle we make moiti tapastrati fa hustle tapastrati go fa go want isabi alaman be su kwel libi hustle tapastrati no wade vergeleken anga toen anga nu fa gim toli bagili mio tay alata ni klem ko mandi mu ko ide bi anga de man ko ide wa John one de kudu watap. Them man say na money. One stand na you don't the money talk me man. Them man de say na bia piki tondi dem man bia ku bai one sakali janga nyau langa de piki tiki sande. So tasani clam no man e pen money man. No me firu. Ne you de na fi e fi me de ba be na no na sberu o perion. O de give you. O mek bauta mek ama go usere. Kama go uso man sansari ama be active pe you gama sta pe kama go uso man. Ko stempot bravo mek bravo du tangu man. Ama ne na moro staff wati leader sa wa biasra na o mek man o sa biasan dati. On bauta zev nyanga mat nok na bi kan sumiti se film mi tamati kan mi tanga be na pe tek manga go ni posible yanga bauta miti. Bravo bi belen kelle wakati atago mi kama na bi to danga de sande tok. Ici. A demanda ti wa pano di wa mansa wanye ka community ra nya ghetto, anya buskonde. Bauta ne on bauta no stability sai tapte. Mai te ke helicopter fel ku de tapte. Pe sa bravo tok. Ici. Boy ko tempo ti bravo man. Di de sembe tum ta fan ku nu baka. Umbo tembu ta bravo be madu sonda wa buskonde watika. Luku ici de tapte president sera la de grondement tapte hier. Alanti aurora bakate da pe mami kante ya sama kana smete wo ko danda emi de secret taki dem concert de dewam tu kotoma anukba da le desma fu ko koti go de na ko imotok ici we fuck up mami ogi ata ma baka wanda we de na wo ko mo da le da wo no control wis fa un control ai give me ata ma de ma be bon last sanyete ai do sa wa toli mi ogi mbe gwa sama kato da wa for for termi tati boy sairi ka isha paket sandi koya kwa manfu mi aso isu akegwe namo ama isu akegwe same ama manfu mi abigi nyamya paket ya nyama isu akite ke fa man ko fika do ya brur a paket se vi brur